Azul i wid iqqaren azul, azul fell-awen. Aql-aɣ les chemins qui montent. Donc, azul akk i wid iqqaren azul, azul fell-awen, azul d aḥmayan, ad nesɛeddi akka ciṭuḥ lweqt yid-wen arkelli, wid i ɣ-iḥemmlen, wid illan diɣ les curieux, les curieux d-ittalin ad ẓren d acu ara d-nini, les mouches électroniques, mreḥba yes-wen akk ar YouTube. De toute façon, d ayen yelhan i ɣ-d-ttawim. Wigi akk i ɣ-d-ireggmen diɣ, ṭṭlɛeɣ xas ruḥet-d. Yelha. Meqqar ad d-teččarem taqaɛet neɣ lḥara. Ad d-teččarem akk lḥara n YouTube, aya, ayaw. Ayaw a les mouches électroniques, d iṣurdiyen i ɣ-d-rennum, ayaw a wid i ɣ-d-ireggmen, d iṣurdiyen i ɣ-d-rennum. Rnu, ayaw, ayaw. Simmal yettimɣur l'effectif, iṣurdiyen ad d-keččmen. Azul fell-awen arkelli. Rrif, Rrif. Azul i ṣḥab Rrif. Azul i les Marocains-nneɣ akk ɛzizen. Vous êtes nos frères de sang. Les Rifains, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Donc, azul fell-awen akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-ismuzguten. Azul aḥmayan. Ass-agi bɣiɣ ad nehḍer ɣef yiwen i tessnem arkelli, wagi Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun i iketben yiwet tektabt dɣa, yiwet tektabt meḥsub, ahat teɣram-tt akk neɣ tecfam-as. Les chemins qui montent, par exemple. D win iketben diɣen takit La terre et le sang. Donc, La terre et le sang. Win iketben diɣen Le fils du pauvre. Akka am nekkni, ça, fils du pauvre. D win iketben aṭas, aṭas n tektabin. Donc, am akken teẓram, Lmulud Ferɛun, les jeunes ahat ur sɛin ara l'occasion ad t-ɣren i lakul parce que Lezzayer ur tesɣar ara les hommes, tesɣar kan iḥerkiyen, tesɣar kan d acu xedmen iḥerkiyen i tmurt n Lezzayer, mais ur tesɣar ara irgazen iɛeddan di tmurt n Lezzayer. Donc, Mulud Ferɛun d yiwen wergaz i ilulen le 8 mars 1913 di Tizi Hibel, en Haute-Kabylie, mort assassiné par l'OAS di Lezzayer. Twalam, assassiné. Kra n wergaz lɛali nesɛa, assassiné. Ahat les jeunes-agi akk msakit, ur sɛin ara l'occasion di lakul ad ten-sɣren ɣef annect-a, ula ad ten-sɣren amek ad ssirden lmeyyet, ula ad ten-sɣren تبت يدا أبو لهب, ula ad ten-sɣren القواعد الإسلامية, ula ad ten-sɣren فاعل وفاعل ومفعول به, qui ne servent à rien du tout, dans l'avenir. Wigi, akk wigi wen-d-nniɣ akkagi, qqaren-as le désespoir de la vie. Ad wen-d-rnuɣ yiwet tmeslayt nniḍen, wigi yeqqaren akka, ṣḥab-agi n TikTok, imɣaren iceṭṭḥen, neɣ tiḥdayin iceṭṭḥen, neɣ Ḥmed Aberkan, c'est la honte de la Kabylie. Teẓram d acu la honte de la Kabylie? D tineslemt-agi tetebɛem. Kunwi, wid itebɛen tineslemt, vous êtes la honte de la Kabylie, et c'est une vérité. Parce que l'islam, il t'arabise. Et si tu es arabisé, donc tu es islamiste. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ad tettuḍ laṣel-ik. Ad tettuḍ irgazen am wigi. Ur n-ittadreḍ ara, i d-thedreḍ ara ɣef Muḥemmed. Wagi yif Muḥemmed-nwen, wagi. Wagi yif Ɛuqba-nwen, wagi. Wagi yif Ɛuqba-nwen, yif ddin n Ṛebbi n Muḥemmed-nwen, yif Ɛica-nwen, yif Lalla Xdiǧa-nwen, yif ddin n Ṛebbi akk lislam-nwen, yif-iken akk, akk, yif iɛerbuben-nwen, yif-iken akk di kullec. Wagi yif-iken. Meɛna ur sɛin ara l'occasion ad t-ɣren warrac di lakul, xaṭer lakul mačči d win ay ixeddmen lewqam, surtout, surtout la Kabylie. Neɣ ad t-id-annonsin i lǧameɛ. Ala, leǧwameɛ nekkni i ten-ibennun. Ah, aqerruy-nneɣ, nekkni umi yerreẓ uqerru-nneɣ. D idrimen-nneɣ i iruḥen di leǧwameɛ-nni, yerẓ uqerruy-nneɣ bac ad nesmeḥsis i Muḥemmed d acu i yexdem. Yuɣ tesɛa tlawin, inɣa baba-s n Ɛica, luked yemma-s, yerna yewwi-d taqcict n 12 n sna. Ad nruḥ ad nesmeḥsis akk i lekwarit-agi, wala nsel i urgaz am wagi, Mulud Ferɛun, qui est né le 8 mars 1913 di Tizi Hibel, en Haute-Kabylie, mort assassiné par l'OAS à Alger le 15 mars 62. C'est un écrivain kabyle d'expression française. Son œuvre la plus célèbre est la trilogie Le Fils du pauvre, La Terre et le sang, Les Chemins qui montent, et cetera, et cetera, mačči yiwet. Donc, wagi c'est la date et lieu de naissance-ines. Donc, nekk bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt, puisque le 15 mars iɛedda normalement iḍelli, mais maɛlic, ass-agi i bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt, ad nehder ciṭuḥ fell-as, ad d-nini belli argaz-agi ur ilaq ara ad yettwattu, ilaq ad yeqqim, nekk ad yeqqim di YouTube-inu, alamma mmuteɣ ad yeqqim akka. Ad yeqqim Mulud Ferɛun, ad yeqqim akka. Akka ara yeqqim di YouTube-inu. Wagi d argaz, d aqbayli, yif Muḥemmed-nwen, yif lislam-nwen, yif Ɛumer ben Uxeṭṭab, yif akk win ahennin, Sliman Rucdi-nwen, yif Ibn Xeldun-nwen, yif akk iɛerbuben-nwen, de toute façon. Wagi ad yeqqim d ayla-nneɣ, xas tenɣam-t, toujours d'ailleurs, atan xas tenɣam-t, nekni aql-i 64 sna, donc deg wasmi yemmut ar ass-agi, ça fait acḥal snin ayagi, acḥal leqrun, mais jamais tettuɣ. Jamais tettuɣ. De 62 ar ass-agi, ur tettuɣ ara. Ur zmireɣ ad tettuɣ. Pourtant, leḥqeɣ-d ciṭuḥ deg-s, meɛna leḥqeɣ-d kan akka, en général, d tiktabin-is i d-leḥqeɣ asmi llan Iṛumyen, yeɛni, nekk ad wen-d-iniɣ Iṛumyen, cukkteɣ ur ɣ-tucin ara les écrivains-nneɣ, neɣ la culture-nneɣ. Anwa tt-itucen? D iɛerbuben-agi, d inselmen-agi, d tineslemt-agi i yerwin akk Ṛebbi n baba-tneɣ. Je le dis, je le redis, j'ai la haine, j'ai une haine. D axeṣṣar. Parce que tura tkumaṣim tettakem, teẓram anda d-tegram. Ha? Yerḥem baba-k, aql-ak-id d lmuslim. Aɣrum ulac, zzit ulac, lxedma ulac, zzwaǧ ulac, tameṭṭut ulac, awren ulac. Aha, awet ah, lbaṭaṭa tella, ur tezmireḍ ara ad tt-tqableḍ, ur tezmireḍ ara ad tt-id-taɣeḍ. Awet ah, lmizirya tella, attan avec toi alamma temmuteḍ. Lḥif ad k-yenṭeḍ alamma temmuteḍ. Ad k-yuɣal d ajeǧǧiḍ, aǧadarmi, apulis ad k-yeḥqer, lbaṭel ikcem-ak-id s axxam, d acu ara ternuḍ? D tagi d tineslemt. Lxuf ad k-ittabaɛ. Ḥwaǧeɣ ara tineslemt am tagi, aytmaten. Jamais de la vie. Les chemins qui montent. Mi walaɣ abrid-agi, neɣ la terre et le sang. Voilà. Kuni d at wakal. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad nxemmem leḥsab-nneɣ. Ad nxemmem leḥsab-nneɣ, ad tettwalim kul tiɣmert s lluzin. Ur tesɛi ara kra n lpitrul tmurt-agi. Tesɛa kan la Tour Eiffel i s-d-isekcamen ciṭuḥ i uṣurdi. U yerna kul tiɣmert s lluzin, atan. Tečča akk arraw-is, gerrzen akk warraw-is. Akkagi yerna ten-tettabaɛem. U yerna ten-tettabaɛem. De toute façon, le poison de la Kabylie d l'islam. Bɣut neɣ qqimet. Qebleɣ ǧahennama à 100%. Ur ḥwaǧeɣ ara lǧennet-nwen nekkini. Iɛumm-iyi 64 sna d Tebboune. Ur ttruḥuɣ ara nekk ad t-afeɣ diɣ dihin. Neɣ Butefliqa, neɣ ddin n Ṛebbi deg inselmen-agi-nwen. Ur ḥwaǧeɣ akk ad ten-waliɣ. Ɛyiɣ deg-wen. Ulac d acu d-ufiɣ n wayen yelhan deg-wen. Kmi wwḍeɣ ɣer tewwurt n Ɛezrayen, ad yi-d-yini, ad d-yini, kra n lmal i txedmeḍ, yerna iyya ɣer lǧennet, ad s-iniɣ xaṭi. S-iniɣ ur ttruḥuɣ ara wid yesɛan ṭampun kini. Ẓriɣ belli yiwen deg-wen ur yekcim ara lǧennet, ay inselmen. Ẓriɣ belli lǧennet-nwen, aḥeqq Rebbi, wa ḥeqq Rebbi ara kadna tewwurt n lǧennet, wa ḥeqq Rebbi ar irru-yi, ar yiwen ma yekcem akk n waɛrab ar lǧihan. Ar yiwen ma yekcem deg-wen. Lǧennet-agi n waɛraben, n yinselmen, ar yiwen ma yella dinna, ya xas ad wen-kkseɣ ccek. Aucun, aucun ur yekcim ara ar din. Aucun. Aucun ur yekcim ara ar din, ad wen-kkseɣ ccek. Ar aql-aken-id akk i ǧahennama. Ur tettafem 72 n tlawin, la 72 n yeqjan, la ddin n Ṛebbi-nwen. Rien du tout. Tacekkart n wuren di tmurt ur tt-tufiḍ ara, tacekkart uyefki ur tt-tufiḍ ara, tafeḍ 72 tlawin. Ah, anect-agi tlawin akk i la Kabylie ur tzewwaǧeḍ ara, ur k-id-ṣaḥent ara. Ah? Tsemmaḍ-asent cciṭan, tsemmaḍ-asent ur ẓriɣ ara d acu. Ad k-id-iṣaḥ, ad k-id-ṣaḥent 72 tlawin i lǧennet. Aṭer, neɣ ṭṭeẓ. Ah. Neɣ ad tafeḍ asif uyefki, asif n ccrab, asif, tilawin, asif, même igerdan ad k-qqaren, même arrac. Allah ma tettneḥcam lǧennet am tinna nekk rniɣ-awen-tt. Atta lǧennet, tagi d lǧennet. Ad telḥuḍ dagi en sécurité, ulac acu ara tagadeḍ, ur tesɛiḍ lxuf, ad teččeḍ bien deg uxxam, mi tleɛleɛḍ ad teffɣeḍ ad telḥuḍ, ha? Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad txedmeḍ, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, le salaire-inek yella ileḥḥu. Atta lǧennet, ad teṭṭseḍ bien au chaud. Ha? Aman zgan H24, trisiti H24, lḥamu H24. Tagi d lǧennet. I kunwi din? Ha? I kunwi? Ṛubini icaḍ. Icaḍ, ṛubini ifud. Ifud, ṛubini-nwen ifud. Wa d-ifnan kunwi. Iruḥ yiwen ad iceɛl ṛubini, yenna-yas acu teḥwaǧeḍ? Yenna-yas a weddi fudeɣ, yenna-yas ruḥ zemmer akkin, afudeɣ, cter-ik. Ṛubini ifud. Ha? Anda llan isaffen-nni? Anda llan iɣeẓran-nni? Anda llan leḥcic-nni? Anda llan ttjur-nni? Ɛawinet-iyi-d ay inselmen. Anda t-terram? Tesserɣem-tent. Tefkam axeṣṣar. Terram ddunit d azulix, la poubelle, takerḍa, lexdiɛa, tismin. Ahaw kan ay inselmen. Ahaw yiwwas sbegnet-d iman-nwen. Ruḥet ad txedmem, ad tfersem, ad ken-nwali. Ula d les villages les plus propres, anda ulac, anda akken ulac leǧwameɛ, et qui sont propres. Kra n wanda llan leǧwameɛ, le village-nni yerka, ixmez. Ur stufan ara. Deg les toilettes ar tẓallit, deg les toilettes ar tẓallit, les toilettes ar tẓallit, dɣa dayen, ddem a Mḥend ad tmeḍleḍ. Anwa ara ixedmen? Ulac. Tanemmirt-nwen, ḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen.